bomlo itum. Pulote latum aphan koson ajakong pabom. Divide nangpo itum aphan. Koson divide po? Ka-divide ji ke lalo, latum aphan employment opportunity pipedetpo. Pulote ultimately latum tovar me hengno tame kerengji aphan ken nangkok. Plus non nanglitum kam munthi ta thengune. Karbi Anglong along 150 organization do. Komatsi khei aphan karjap ma apor pen nanglitum chinipo, neli amen angsong pipelo. Mari kachejong nang na. Kepajut nangji, kecheng nangji, theknoi thekthe, chunnoi chunchino KSA. KSA pangbong pen kacheparok ta kali, ilitum KSA anglong phok ke kaita areng ta sodun nangji, klem ta klem nangji, kam ta cholongdun nangji. Lasi ilitum ko-an Bokajan, Hamren, Diphu, Howraghat. Pansi lori pusi pu. Ho. Si nanglitum ta chinilo mane, Maharashtra along Bal Thackeray pu do. Bal Thackeray pu ke Marathi pen akaprek do, sakri angklem ni ke ther ther abang. Wang thi lo sepo le he. Lasi bangson kecharli dunai kali. Te to sakri longle ajoine aphu na dak to. Pisi klem ma, pi atovar sita ma pusi. Akehingno atovar mo damdet na kaphere. Athe non ke nangli ta chinilo, neli ke polam de, yes, no. Non ke nangli chinilo, underground asar do ta thek. Isi a-message lo. Ilitum halaso ateng si non sorkar atum, aphu ke-er atum nangka-suppress, nangkeberji aphan kebor-ilo. Non ilitum inglong pho pen tame dharna dotha. Kardom, na nanglitum a-channel aphan tame labangso pini a-program pachingdak pen atok ano Karbi Anglong pachingdak pon thegi aphan. Si nangtum a-channel aphan tame aphrangsi kardom pajirlo. Neli men Probin Timung, neli Hamren Regional Committee along President. Lasi pini tarik 12 November chiklo nelitum bangso Dongkamukam along KSA Hamren Regional Committee asai hem ingpu ponlo. Labangso asai kangpu along nelitum interested, nelitum mama ninghang akorte ingjir atum KSA klembangphu atum aphan pusi at bangso 200 sose KSA klembangphu atum nangtonglo. Pen mesen pensi chun ponlo. Lapen labangso office kangpu along nelitum isi resolution chiri pon do. Jarni ke pen na pen school awareness program abang kecheng ponpo. High school along tin, LP school pen chenglok ME school, high school aphan sitame mesen pen student enrollment kopi apotsi kekomlo Karbi Anglong along, government, specialist government school. Halaso student aphai kave, pi apotsi kavelo, laso matha pen nelitum pen na pen abang ke school awareness program pen na pen cheng ponpo. Lapen non pini non ek laso adin sulivoi, non ekedin sulivoi, labangso Panchayat Raj aputhak apot non la ilitum along soluk sodak a-situation son senang manlo, along along ta khobor julong bomlo, hanane ke oppose dut, hanane ke son chobong dut. Lason ajaksi ahokpet alam ke lalo, nelitum pusitame la Panchayat Raj abang chenon unde, athema ke Sixth Schedule along ke special provision itum aphan nangkepitang do already. Lasi so ateng pen mathadamlo pulote ilitum labangso Panchayat Raj along kechedon unde pusi nelitum resolution chiriplo. Atheke special provision 371 B alongsi tokdaklo itum aphan ke lake. Clearly si bang nangtokpikanglo. Lasi laso atengsi nelitum chedon nangtheklo. Lasi lason alam ri pensi labangso pini office sai kangpu along ke ilitum nan hiri pensi pajut pon.